bir yerden köy yol geçtim. Şanlı Baba Türbesi'nin oradan tepeden. Bana bak. Şanlı Baba Türbesi'nden yukarı bir yol gidiyor. A82'yi oradan bir yönlendirsek ya birader. Abi siz oraya bir soğuk helikopteri gönderin oraya. Helikopter kapmamışlar. Ne olacak şimdi orası yanar söyleyeyim. Devam. Gidiyor. Orman ekibiyle. Neden konu gidiyor? Aklından kalır. Başla.